Kita mulai acara Parenggota
Jolo martang yang mahita di bugasan rawat tabi. Jojo parsobahon tu di bata. Tapuji ma tuhatta pardenggan basa. Namanggohi bagabagana songon na tersurat Yohanes 14 ayat 16 1:10. Jala pangedoko ma tuamai asadelian tuhamu sada pangudian na asing nama dongani hamu saleleng ni leleng nai. Ima tondi hasitongani naso tarjalo portibion aindang didajala dang ditadda alai tadda hamu do ibana ay narap ma ibana dot hamu jali bagasan hamu ma ibana di bagasan rohana nama muji jala marol polop tu dibata fathai ma tuhamu saluhna selamat hari petakosta ma diamu saluhna Selamat Hari Pentakosta. Digohi Tuhanido baga-baga dinguluni akka naporsea. Ima marhite hasaurni todina todi porbadia. Ido nataingot jala talasson di parsoratta selerion. Atong tapasada maruhatta asatapukka parsobotta tu dibata. Taparadi maruhatta marsaur do ibana sedarion tapuji mautata mared de mahita.
Marite hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, naat mo palangit do tanoon, Amin. songron ninna Tuhan Jehova, leonok kumatamu rohana baru, dohot tod dinay baru tu bagasan ati-ati muna, jala usatok kuma di roha batu sian daging muna. Jalahenokku tuhamu rohana marpak kilalaan. Jehovah do para si roha, say nasau do hatana. Jalahenokku ma tudikku tu bagasan ate muna. Ahu do mabaisa, asmar parange hamu di bagasan akapatikku. Aka uhuppu pe radutam muna, jala pato muna do haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manudangi, jala mengajari rohani akan aporsea di atam, maritehite to di porbadia. Saya buhai marohanami, asature parahanami, maritehite to dim, asatok tonggok dame rohanami, makalacon hagunai, maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin hudul mahita. Mari deka. Patit di debata di pesta peringatan hasaron itu di perbadia sadarion imasian sada Johannes 4 ayat 3. Ganum todi naso maratopotan tu Yesusi ima naso siad debata ima pangalawan ni antikristus anang roi songon naung binegemuna jalanunga di burtiwon ibana noaeng ima sahatna rak minugo matu debata lamola no bartu patit nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaw na bartu patit mi. Amen. Oh
tangiang manubuti dosa dohot baga-baga. Dinatari parhita sian ari nasalpu tu ari sadarion, tamado ingototta balga dohot godang ni dosatta, masya godang pangsotta ilo manirohani Tuhani. Lembado hita mangulahon tanggung jawab ta tu keluarga, tu lingkungan ulautta, tu negaratta, talboima tu huriatta. Ikon parat bototta do do hurang pos nirohatta tu ibana. Lupa hita mamudahon hatana tu akkayana kotta. Tuhani madibata para siroha dibatatai semat pengulahi do rohana mangasihi hita. Diragam ni namasa di bangsotta tabangido Tuhanido asa gabe parhobas hita di dongatta unang sihobasan asa pangpuli hita unang paron arsak asa pangrupi hita unang gabe mangarugi asa persiolong hita unang manusai asa si perdamai hita unang si padameon nuaing jongjong do hita di dopan debata pangukuho dosatta dot halibotta mangulaon persuruan ni Tuhani. Tonga ni hasani ngolu dipanggil Tuhanido asa gawe ula-ula hita sibuan hadameon tong-tonga ni parbadan si pajongjong hatigoran tonga ni halumlamon sibuan posniroha ito tonga ni hagangguon sibuan pakrimon ito tonga ni padelean sibuan hatiuron dia kana marsak hape jot indang tau hita mangulaosa. Ale Tuhan hurajumi hamido hasisegani aik do doluk suasuanan dot akka hau nang ditawa aik nang marsik dot akka dolot naso manubuhon akka hau narata marsak dorwanami marida pabedan nami naso jamot
mengaramoti sude natinopam. Ai pangidohodo hami gabe ula-ulam. Sibuan hadamion tutanoon. Marhite namanuak kau. Pai sokuta. Babulkos sampah tu inganan na. HP dang hupatu pahami hobar tu hatam. Kudang do nak masa akka bencana inoroni hagelon nami mengaruhi titano na pinasahakmu gabi inganan hanguluan nami. Hurajumi hami do sudi dosa nami alani patut majongjong hami nuaing diadopamu mangido asa disesaho dosa nami do sudi halibon nami. Bagabang di bata taringot tuasan di dosata. Songono do hatani tua Jehovah nunga pola upasisi akka pangalasim song obun jala song obun manorop akka dosam. Saya mula mahotuau ayahu do sipaluaho. Hasangapom ma ide batana digijang. Amin. Hudul mahida. Hatani debata turpuk epistel di hari Minggu paringotan hasaur ni to di perbadia sadarion ima tersurat di Joel tolu ayat sada 1:5. Jadi dung songoni pangusonok kuma todikku tunasa sibuk gay manurangi ma akka anakmu dohot burumuna parnipi ma akka situamuna dalam marlatan akka doli-doli muna. Jala pamasok kudo akka partina daun di langit do di tanaon mudar dohot api dohot timus namar si jongjong. Mubado matanya ari gabe haholomon jala bulan gabe mudar patujolo ni ari haroro ni Jahoba nabolon jala nasok kali. Alai nasa nama joguar ni Jahoba maluado ay di atas di dolok siod dot di Jerusalem masa haluaon songon na pirbaga ni Jahoba hian jala itongani halak na maluaido akka na jino ni Jahoba ido saatna martua do akka na tumangion hatani debata jalan na pyoksa. Amen. Body
Tahatidak kuma hapor sitai songon hidak ndung atas hapor sa di sadok portuyon rak maita madok. Au porsea di bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu palangit do tano. Au porsea Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasasadai iman itu buhon ni si Maria dabegabea siat tondi porbadia andorang so habubuhan ido tuhatta atau mau nabernit ibungu manisilatus nawe tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tumutoru dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surugo lahundul siamu debata Jehovah amanai para gogo naso tuhadusani disimai mana pamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akka nabadia doho diasiani dosa do dihatai namandok mulak mangulu sogot daging halak naung mate do dianguluan nasora sudah amin udul maida tabege ma kor pare Kamis.
Lanjut memuse Kor Maranatha. Tagay matikting namasa dihurat di bugasan minggon.
Horas madehita sude tabigi matiting ni huriatta di bagasan mingguon guarni minggu ta sadarion ima minggu pesta parjolo Pentakosta doho topik ulaon ni di porbadia di ngulu ni akan aporsea Yohanes 4 ayat 15 sahatu ayat 26 napaduahon pesta parjolo Pentakosta dohot marulaon na badia sadarion minggu 8 Juni 2025 patu paudo pesta parjolo Pentakosta parningotan di hasasaor nito di Purbadia dohot marulaon na badia marminggu dohita songon nasomal bahasa Indonesia pukul 7 bahasa Batak pukul 7.30 ibadah sore pukul 10.07 Pinabotohom tua karuas ni huria na marsahid na masihol marulaon na badia buima pasurato diri na tu parhalado wik hubasan ni huria ma dibagas na sidabe patuluhon pilihan amplop botilo do tahun transformasi 2025 sadarion minggu 8 Juni 2025 tapasahat mapelian amplop tu kebutuhan akaulaun ni huria namar pardomuan tu pesta gotilon dohot tahun transformasi AKBP tahun 2025 tapasahat mai ditiki masih jalangan di parade doinganan di labung ni pitu lao haruar gereja hita napapato pesta paduahon Pentakosta di hari Minggu tanggal 10 Juni 2025 ima pesta padua Pentakosta ma pesta paduahon parningotan di hasasaur nito di Purbadia marminggu dohita masuk pukul 10.30 wib jala nama bon kor ima kor ama kor ina Kamis kor ina Debora kor lansia kor wiktulu dohot kor Maranata napalimahon jadwal ibadah tengah minggu pinabotohoma tu jemaat manang ruas ni AKB Mampang Prapatan asa tabereng jadwal dohot pelayan ibadah di tengah minggu di gereja HKBP Mampang Prapatan na adong di Buku Warta paonopon pertanyaan week di hari Selasa tanggal 10 Juni 2025 mamuka pukul 10.30 wib atau paudo pertanyaan week di week 2 di bagas ni amang keluarga P Simajuntak inang Buru Marbun maringanan di konsistori W4 di bagas ni amang keluarga B Siregar inang Boru Simbolon di GSG rap mahita madohoti pertanyaan ini secara khusus turuas ni W2 dohot opat napa pituhon Bajar Gotilon dohot tahun reformasi dalam rangka mendukung pesta Gotilo doho tahun reformasi di Patupado Papungudana ima namar rumang Bazar Sianwik dohot kategorial alani tabain ma partisipasi ta laho manopang ulaun kegiatani jadwal bazar terlampir di bagasan warta bawaluhon laporan penerimaan sementara Panitia Gotilon dan tahun transformasi pertanggal 31 Mei 2025 terlampir di bagasan warta pasiahon persembahan diakonia di hari Minggu tanggal 5 Juni 2025 di perminggu pukul 7 bahasa Indonesia doho pukul 10.30 bahasa Batak doho pukul 10.07 di Patupa pilihan amplop diakoni lao mengurupi pakobasion diakoni huriata alani tapasahat mah ditiki masih jalangan dung sipul parmingguon pasapuluhon padidion nabadia di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 naeng Patupaud do padidian nabadia pinabotohoma tu sude ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan akanatoras nana yang mabuan ni anakon na majalo padidion na badia asa pasuraton ya anakon na marhite na majalo manang mangisi formulir padidion na badia na pirada ni huriata di konsistori pasapuluh sadahon pendaftaran margun malua
tahun ajaran 2025-2026. Pinabotohoma tu ruas ni hagai Mampang Perapatan. Nunga dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Tu ruas nanaeng mendaftar gabe peserta asa mengisi formulir dohok mabuan, fotokopi surat terdiri, akte kelahiran, jala di pasahak ma tu situawik paling lebatna di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025, jala di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025, atau paudo pertemuan calon Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026, rap dohot natoras, rap dohot pengajar. Pasal 12 hon sesuai dengan program kerja diakoni sosial tahun 2025. Nah, di hari Kamis tanggal 5 Juni 2025 gereja KP Mampang Perapatan nunga pasahat sumbangan hewan kurban godangna 4 ekor habing tu kelurahan Duretulu, kelurahan Bangka, RT Sada, RW 2 Songon Haujahan ni Huriata. Alani saya matak tunadenggan ma korban nata pasahat tu lingkungan dohot tu Huriata. Na pasapulu toluhon pendataan pernikahan keluarga muda sesuai hasil pembekalan Parhalado di tanggal 10 Mei 2025 do sermon di Parhalado hari Kamis tanggal 5 Juni 2025 taringot tu pelayanan jemaat Namar Saripe, maka akan diadakan pendataan pernikahan keluarga secara khusus usia pernikahan 1 sampai 5 tahun dan 6 sampai 10 tahun. Pinangido maharadion ni ruas mengisi Google Form naung disediahon melalui wik masing-masing. Pasaplopaton donor darah dohot pemeriksaan kesehatan. Hobar tu kegiatan gotilo dohot tahun transformasi dipatu pada aksi sosial donor darah dohot pemeriksaan kesehatan di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 pukul sia saat tu pukul 10.02 WIB maringanan di gedung Serbaguna. Pinabotohoma tu sudah ruas di AKB Mampang Perapatan. Nanaeng madohoti kegiatan ini asa mendaftar marhite panitia inang situa Luciana Boru Papahan dohot Nyonya Tampu Bolon Lasmi Boru Sihotang nomor handphone terlampir alani dipangido parsitutuon ni ruas ni HKBP Mampang Perapatan laho madohoti ulauni. Pasap 15 hon pembekalan AKBP pembekalan seksi ama HKBP Mampang Perapatan di hari Jumat saat hari Minggu tanggal 10 saat tanggal 15 Juni 2025 naeng patupau do retret ama HKBP Mampang Perapatan maringanan di Cipanas Cianjur Jawa Barat nani uluhon yamang pendeta resort pendeta Robert S. Pandiangan MTH Borhat Dosian Gerejata di hari Jumat tanggal 10 Juni 2025 pukul 10 sioip pinabotoma tu sudah ama asa madohoti kegiatan ini jala mendaftar diri marhite amang Peris Juliagus Purba dohot amang Renhat Pierre Sanggam Purba nomor telepon terlampir paling lebatna hari Kamis tanggal 12 Juni 2025. Napasaplonopon Bibel Camp Sekolah Minggu HKBP Mampang Perapatan di hari Kamis saat hari Sabtu tanggal 26 saat tanggal 20 Juni 2025 naing patupau do Bibel Camp Sekolah Minggu HKBP Mampang Perapatan khusus yana kota sekolah minggu kelas 3 saat tu kelas 7 SMP maringanan di Villa Biru Pancawati Bogor. Pinabotohoma tu sudah yana kota sekolah minggu kelas 3 saat SD saat tu kelas 7 SMP asa madohoti kegiatan ini dohot mendaftar diri marhite guru sekolah mingguna di Horong Nabe pa 10 pituhon senam dohot seminar lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Selasa tanggal 10 Juni 2025 naing dipatu pada senam dohot seminar lansia se HKBP Distrik 8 DKI Jakarta
maringanan di HKBP Taman Mini na didohotan ni utusan seksi lansia amang situa jet kamarbun nyonya sintua marbun boru sianipar amang hasiahaan inang nyonya siahaan boru pardede nyonya napitupulu boru manurung nyonya hutajulu boru naibaho nyonya hutapea boru hutahayan nyonya siboea boru tampu bolon nyonya sintua siregar boru sihombing nyonya pendeta pandiangan boru purba dan nyonya siadari boru hutajulu pasap pulualuhon retret ama HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di hari Sabtu Minggu 20 sada 22 Juni 2025 naeng di Patupado retret ama sed HKBP Distrik 8 DKI Jakarta maringanan di Kinasi Resort Caringin Bogor Obartusi sian gereja Borhaddo Tolu utusan ama HKBP Resort Nampang Laho mengikuti kegiatan ini pasap pulusiahon ruas nomor sahid tabuam di bagasan tangyakta aka ruas nomor sahid nadong di warta hata ni debata pasahat madalan mutu jaho bajala hapo si ibana asa ibana paturehon pesalme 37 ayat 5 napa nomor 20 nomor ulang tahun parhalado dohot ruas pasato selamat ulang tahun turuas ni huriata nomor ulang tahun di bagasan samingguon songon na terlampir di warta idok hatani debata di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang na do hamoraon dohot hamuliaon pada tulu ayat 10 nama ulang tahun pada 20 sadahon nama ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsaripeon turuas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon songon na adong di wartata di dokhatani debata alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtuma hamu ai hukupan ni haholongan ni rohaido godang dosa sada Petrus 4 ayat 8 parhepengon akapeleon hamulateon dohot na asing naso jinaha dititingon taida mai diharota sacara na adong dihita songonima titing ni huriat di bagasan saminggon Tuhat tama nama masu-masu. Mari diwesan nomor operasi pusada hupa pengulian sada A sada B.
Dameni dewata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Di bagasan Minggu Pesta Parjolo Pentakosta manang parningotan di hasasaur ni Tod di Porbadia. Hata ni Tuhatta nanaing pahusokusoron ni rohatta ima sian Yohanes 10:4 di ayat 15 sahat ro di ayat 26 di bagasan odolan ulaon ni Tod di Porbadia di ngulu ni akka naporsea kujahama dihita molo na holong rohamuna diau rado tammuna do akka patikku jala pangidook kuma tu amai asa dilehot tuhamu sada pangodian na asing asai madongani hamu saliling nai ima toddi hasitongani naso tarjalo purtibion ai dang di ida jala dang ditadda alai ditadda hamudo ibana ai narap ma ibana dohot hamu jala di bagasak kamu ma ibana dang tadi konok hamu so marama na Roma au madapotok kamu saut nari nama jadi dang be idau ni purtibion au alai idau muna doau ai na mangulu doau hamu pe mangulu do di nasadari ima bongat botom muna au di bagasan damang jala hamu di bagasan au jala au di bagasak kamu manang ise namaniup akka patiki jala diraduti ido na holong roha diau alai di haholong ida mangido na holong roha diau au pe holong doro hakku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana jadi didok si Judas ma dia do alana Tuhan ubaina holat Tuhami papataromu dirim dada tu portibion dungi nina Yesus na mangalusi ibana ganup na holong roha di au radutan ni ido hatakki jala haholongan ni damang maibana gabe Roma hami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana naso holong roha diau dang radutan ni i hatakku dangau na punah hata na binege munai amai na marsuru audo ima hu hata hot tuhamu tagarrap dope au dohot hamu alai anggo pangodiani ima todi Porbadia sisuruon ni amai marhite-hite goarhu ajar honon jala paingotonon ni ido tuhamu nasa na huhatahoni tuhamu olat ni ido sahatna huria na hinakolongan di bagasan goarani Tuhata Yesus Kristus. Ada seorang anak dari anak pengusaha sukses di kota besar Dakuwoto Manang di Jakarta. Ia punya segala fasilitas, mobil,
uang, gadget terbaru. Tapi ia berkata kepada seorang mentor rohaninya, "Aku iri lihat teman-temanku yang bisa ngobrol sama ayahnya tiap malam. Papaku mungkin tahu isi rekeningku, tapi dia enggak pernah tahu isi hatiku." Ini adalah jeritan seorang di kota besar, di mana ayah memperlengkapi segala fasilitas, mencukupkan materi. Alai songonanido anak king, aku iri lihat temanku yang bisa ngobrol sama ayahnya. Ada sesuatu yang dirindukannya. Papaku mungkin tahu isi rekeningku, pasti ate ala sianibana doto turoi, tapi dia enggak tahu atau enggak pernah tahu isi hatiku. Ada satu lagi amang inang, seorang eksekutif muda yang merasa kosong di tengah karir yang gemilang. Andre, usia 32 tahun, manajer di perusahaan multinasional. Gajinya besar, sering keliling luar negeri. Tapi dalam satu sesi retret rohani ia berkata, setiap kali selesai meeting atau pulang dari luar negeri, aku malah nanya, ini semua buat apa ya? Rasanya capek dan seperti enggak ada yang benar-benar mengenal aku. Ia mulai ikut kelas pemuridan dan memahami bahwa hidup bukan soal pencapaian atau target, tapi soal relasi dengan Allah melalui Roh Kudus yang menuntun dia ke dalam kebenaran. Amang inang, dua contoh ini saya yakin hirasongoni dotong pakilalaan ni torop di sekitar ta. Bahkan mungkin hitape olo songoni. Ada perasaan ditinggal atau kehilangan sosok penuntun yang mengarahkan, baik secara fisik, ya mungkin ada yang ditinggal mati oleh yang tadinya menuntunnya, memimpinnya, mengarahkannya, atau berpisah, atau ditinggal pergi entah kemana. Dan ini juga tentu bisa merasa bukan hanya secara fisik ditinggal, tapi secara emosi, kehilangan keintiman, kehilangan arah hidup. Amang inang, saya juga mengumpulkan beberapa perasaan atau bagaimana mereka yang merasa ditinggal, merasa kosong walaupun di tengah-tengah keramaian. Mereka mengatakan ya, atau mereka merasakan ada kesepian yang mendalam. Mulu kesepian yang mendalam amang inang di tonga-tonga ni natoro pese songonna sendiri. Di tonga-tonga ni akad jolma na gudang pe hatabata na songonna hapuluan. Dangadong mga toy iba na sa diri pe maul untuk menyangkutkan hati, memautkan hati kepada orang yang di sekitarnya. Yang merasa kosong itu, yang merasa tinggal itu, dia juga kehilangan arah. Dan diboto ibana mangalak tu dia do. Mangalak do tu bergerak do, beraktivitas do. Alaidang diboto ibana arah napas doon manang nadang.
berkaitan dohoti takut akan masa depan. Tahu-tahu sepuluhan istilah natado akka manginang madisu. Masa depan suram ning on na mabir do bukadon waing ya disido waing na sedang mengintau na paimemahon asa dimangsa au ya seperti itu gambarannya. Kosong secara emosional. Saya hirana adong lubang di bagasan jiwana naso bui atau terisi berarti ada kekosongan. Saya hirana suguk dirina idu badang mer las niroha. Ada frustrasi atau rasa marah, geram di dalam dirina. Bahkan adong didok sampai mati rasa, tidak bisa merasakan semangat, tidak ada gairah atau sukacita sama sekali. Seperti itu orang-orang yang merasa ditinggal, baru terlantar dangarung menjaga di hilalai bana. Mapar aka amang inang, alai sadanari tidak ya berharga dalam perasaannya. Hirana ido ibana dang mararga dang adong gunaku sumuni. Satu lagi, tada manang perasaan ni akan na merasa kosong, na ditinggal, na diabaikan. Dia rindu akan kedekatan na adokian alai noeng dang disi. Saya adong sihol ni rohana. Aku kangen pelukan kata seorang anak. Aku kangen nasihat dari seseorang yang tadinya biasa ada nasihat. Bahkan mungkin dulu sering ada omelan, tapi omelan kasih sekarang tidak ada lagi. Saya rindu omelannya. Amang inang inilah gambaran dari orang yang ditinggal, yang mungkin merasa kehilangan dengan seseorang, dengan sesuatu yang tadinya bisa mengisi kehidupannya di tengah-tengah perjalanannya. Bisa saling sampai parah amang inang. Nakidido si merasa tidak berharga. Kadang adong begunaku be. Hira-hira semoni. Alai mau lihat ma akka amang inang. Si ingoton ni halak Kristen. Si ingoton ni halak na persea di Yesus Kristus. Padohan na arga di dok Tuhan Yesus. Tu si sean na perjolo alai dohok do tuhita. Dang paso buokku hamu. Manang dak tadi konokku hamu. So marama. Tuhan tidak akan meninggalkan muridnya, orang yang percaya kepada dia, walaupun mungkin ada tantangan, ada pergumulan atau sedemikian rupa nak ke situasi di sekitarnya, di masyarakat yang majemuk, tetapi di dalamnya ada orang merasa kesepian. Tapi Tuhan mengatakan, dak tadi konokku hamu so marama. Alai mololao pe au nuaing berkat au tubanua gijang pangido okuma asa disuruh pangodian na asing, asa disuruh todi perbadia laho merhua madongani hamu jala tabu amang inang dak sangopas alai salilingna. Songonido amang inang padohan ni Tuhata Yesus tu akasisianna jala taingok doi alani padohani marpungu do sudesi siani 120 halak mangihutton ulaun ni apostel sada ayat 15 songoni muse dohot di ulau 2 ayat sada dina marpunguina sida sedemikian rupa bereksaudi tadok na di hari minggui majuhon pasahato diri tu debata jala Roma tutu digohito di perbadia ma nasida. Jadi dung jupang ari pa 50 honi dalam kurung dibayan Pentakoste pengumuman nasida saluhukna disada inganan
Jadi masa matopu suara siang gicak songon parngongos ni alugo nagugo mamulus. Gabi digohima sadok bagas hudulan nasidai. Amang inang, inilah peristiwa di mana Tuhan memenuhi apa yang dikatakannya kepada orang-orang yang merasa dirinya sepertinya tadi ditinggal, sepertinya perpisahan kekal, sepertinya dang adong be pimpinan manang guru nasida, dang adong be arah kehidupanna. Bahkan mungkin di saat itu Rakas Taboto merasa tidak berharga lagi karena orang-orang di sekitar mereka yang ramai itu pasti melihat mereka sepertinya orang-orang tidak berharga lah boha. Dak tengah rombe guru na. Selilingoni di hutun nasida, nadang adong be. Tapi sekarang digohimai, dipenuhi oleh Tuhatai Roma Todi Porbadia di Songgopima nasinda. Alai unang pitor laro hatta kamanginang nasida do digohi Todi Porbadia hita daong pete jo. Anggoon tasurat be di rohatta di Bibel tapi boy do tasurat akamanginang. Sada Korintus 3 ayat 10 onom. Pasti adong lu siak kita namar ningoton. Ya ahatahe di dok desi. Dang di botohamu, joro ni debatahamu. Jala toddi ni debata maringanan di bagasak kamu. Adong deba makilala, dang adong dihami toddi Porbadia. Holat dia kasisian na perjului di doh situ 2000 halahidui. Alai ro apostoli paingoton na nasuwo to hamu do. Dangjol mabiasa be hamu. Dangjol masongon akan asingi be hamu. Termasuk kita kamanginang. Daksongon na asingi be kita. Alai asata ingot. Todi ni debata maringan di bagasak kita masing-masing. Sudi kita. Asa molota pestahon parningotan kasasaur ni Todi Porbadia dang merningot holan najuluyon alai marningot tu dirita do. Ngasaur Todi Porbadia tuau disodo ibana didirikodo ibana maringan disodo ibana. Ale gudang dora dak sadar atiak kamang inang Todi Porbadia inong di bagasan dirina. Saya kolak kalaham di pabereng-bereng ala adong akka fasilitas na lahu makkatahun. Wah, aku bisa ya berkata-kata asing nasiliban berbahasa lidah. Ya di bagi hamu tahe sangat populer bahasa lidah amang di Jakarta. Ya do teh bla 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 nene. Tapi adong masih seorang na merekam sedemikian rupa suarai. Ditelusuri ternyata itu adalah salah satu bahasa di satu suku kecil yang tidak terkenal. Jadi seolah-olah na ibaru. Tapi ternyata na di guru hodo ya iparulak-ulakon sian songo suku nasingi. Alanido aneh do tahilala molotung adok kalak madok marsikola bahasa roh. Amang inang pernah kaget enggak? Holan di tepuk manang na di dia mat tulu titik di pamatang ni seseorang ditepuk. Haiter holan na mekel. Wah, todi ni dewatadui. Songo si sarai na mekel di balik ni pitui. Iya isi di dokot suruan dewata pabuat di tahun naro adong madibana manang gabi-gabi mebana songo si sara. Tapi ternyata amang inang ya ingat tamu do teh ya Tronto Blessing Guarra setelah diselidiki ternyata ahlinya tokohnya adalah seorang ahli hipnotis. Jadi nadi hipnotis do sedemikian rupa. Alani unak kalakat tabereng amang inang suatu kecewa kita. Dihita pe adong do Todi Porbadia.
Dihita pe maringana do tod di porbadia. Jala ido bedana molo didok nak dison akka amang ya bahwa tod di saliling na dang sangobas. Saul menerima roh dari Tuhan. Raja Saul menerima roh dari Tuhan. Tapi ketika Saul melakukan yang tidak baik, roh keluar dari Saul. Gabe songonna gila. Alai didok saliling na dihita. Jala unang tapikir songon na tikipadan na robi holan akka raja, holan akka nabi, manak panurirang, manang akka hakim-hakim, halahoddo, na dapat atod di porbadia. Daw. Joel naking, Joel tulu, ya, paingotok kita, doh akka naposo, doh akka danak, dakkola bawa, alai doh akka paropuan sude manurirangi ala digohi todi porbadia. Ala nido akka manginang tibudo huria padohotton paropuan marhubas ditongani huria. Aina sida pe digohi todi do paropuan sude hita digohi todi porbadia. Ala nilas marohatta akka amang inang molo nuai kita marpesta parningotan hasa saur nito di porbadia sudedo hita di songgopi to di porbadia jala diri taupe memang bagas ni to di ido akka amang inang alani ikut jamot tonotta ikut jagautta dengan urusotta dengan baik pamatangta. Amang lot amu inang didok disod di ayat 10 nomi. Jala pangidook kumatu amai. Asa dilehot tu kamu sada pangudian na asing. Asa imat dongani kamu salileng na. Taparrohahon padohan pangudian na asing. Sotung tapikiron pangudian na asing di luar ni Tuhani. Atau ada sesuatu yang baru, daw. Manang sesuatu yang berbeda, naliban, daw. Alai tersongonod do, hati Yesus manaik tu banua gijang, ya, dang rabbe ibana dohot akasisean secara fisik. Dohot hita zolma, dang be. Alai menguduti kehadiran ni Tuhani, menguduti kehadiran ni Tuhani, rodo debata di bagasat todina, madongani, garia dadak kolam madongani do, maringan di bagasat dirita. Jadi sutung salah te memahami hata pangudian na asing, tapi itu mau mengatakan marbeda, nuaing au kan di bagasat daging fisik, rap dohot hamu. Alau manaik maau tu banua gijang alai pangidook kuma pangudian na asing dang songon fisik manusia tapi asing dalam arti nunga sahat tu bagasan dirita berarti ibana dosa sitong na tonge tuhatai do tonge alai merasing nuaing patuduhon manang hasa saurna tu bagasan dirita. Dukonimu saya akamang inang ope denggat dotong ta parrohahon. Alai satai akamang molope tarniguar sauti di hata gurikna alai dang maluau marla marhata gurik holan na patorakon asat takas taida. Ibana ma mangudihon manang di hatana asing parakletos. Parakletos itu dari dua kata. Yang pertama adalah para itu sering do tabigi ada para medis dan medis nah kan alai di sekitar medis atau di lingkungan medis. Nah jadi itu hata para
baru kaleo, ima kletosi, sen kaleo. Kaleo itu memanggil, maju. Jadi mulai dipadumu para kleo menjadi prakletos madokon, ima seseorang yang dipanggil untuk berdiri di samping seseorang. Ya, di samping non para isi adong seseorang na mendongani, mendampingi ido na nidokna. Jadi adong ma parakletos mendampingi, adong ma parakletos na molo hata batak tai pangudian mangudihon. Bahasa Indonesia itu lebih tepat dengan membela, ya, mangudihon. Alai los bui mamuse dipahami secara umum alanga biasa tapake penasihat dohot penghibur. Ala patanyon akka amang inang pabua di bagasan ngulutta di portibion naro pangodiani ibana ma mangodihok kita, ibana ma menghibur kita, ibana ma membela kita di tonga-tonga ni ngulutta si Ganu Ari. Ido, jadi taparrohakon sengaja do dang dipakai Tuhan Yesus Roh Kudus di si dang penoima dipakai alai dipakai para kletos. Hape Roh Kudus dosa betullah penoima dosa sitongna nana yang dohonon itu ani alai tu fungsina tu ulaonna di dok Tuhan Yesus nuai asator suan di rohatta oh narui HP nasauri HP menguduti ulaun nai imalaho menghibur kita, menolong kita, membela kita di tongani ngudut tahun. Alani tabudo pardohanya kamanginang. Bah, ditinggal hon akka sisianna, ditinggal hon akka na persea di bana, tutu marsirang ma, dang fisik be. Alai tongdo ibana dalam bentuk nakinga do ulaun ngamar beda tutu nga asing tutu alai pasti do demi kita di tonga-tonga ni ulaun si Ganup Ari alanima akka amang inang nueng sahat ita mamereng adong tolu peran manang tolu ya na dipatuduhod di turpuhon akka dia masih ulaun ni manang peran ni todi porbadiai na tinggal di bagasan dirita. Nakit didok perjolo ima asa i madongani kamu saliling nai. Roh Kudus menyertai dan tinggal di dalam kita. Naking ngaurok dak sangobas alai dok saliling na. Alania ka manginang dalam kesepian, dalam godaan na gudang di sekitar krisis. Hata krisison ya ngata macam tabigi bentuk nanti kamang ya krisis buduk krisis di keuangan buduk krisis di komunikasi perdonganon buduk krisis nang dia kena asing di bagasat tantangan iman inang amang sotung tak anggap holak kita di si alai tod di porbadia pangod dia ni hadir bukan dari luar, tapi di dalam hati kita. Ngadiso ni bana. Kadang-kadang naking natahilala dosa hirana di luar do petod di Hape ngadihita, ngadibagasak kita. Alani akamang molo-olo do hau martangi yang di bagasan hahohomon. Unak kolam martangi yang merhiti suara, martangi yang di bagasak hahohomon, bui do hita makatai do todi di bagasan tangyang ta. Alai hati-hati matutu. Ala nuengot tak kenal do wifi ya tiap kamanginang na tersedia selalu ya. Alai ingot tamu bui berfungsi hanya ketika tersambung dengan wifi. Beberapa kali songon nalungud doroka adong wifi isan HP dang bui ba
sama Kesa untuk berkomunikasi. Diselidiki ternyata putus adong di sana. Ada yang memotong. Alayon amang inang dak songoni anggota di Porbadiai. Kecuali kita tutup diri kita sendiri. Roh Kudus sudah ada di dalam diri kita. Ya, nuaing terbuka do diri tatong atau tidak. Itu yang perlu aka amang inang. Paduahon. Didok tekas di si ima di ayat 26 hujaha. Alai anggo pangudiani ima todi perbadia si suruon ni amai marhite hite goarhu ajar honon jala paingot tonon ni ido tuhamu nasa nahu hatahoni tuhamu gudang do diazar hot tuhat ta Jesus amang inang hita pinga gudak ta zahate dan kita jamita pinga gudak ta bigi alai boha olo do hita lupa amang inang olo do olo sisiani pera olo do lupa sisiani Tuhan Yesus alai ingot tamu ma dung di bereng sedemikir ngai ai dok ko ni ba inna ngai pa ingot behita inna songoni mato di iamang inang pangod dia ni di bagasan diri tahun paingoton alai ise mana olo di paingot manang ise mana boy di paingot ima akana ya mabigi pangajaroni akana ya mabigi patik ni Tuhani diajarkan di paingot sedemikian rupa hasi paingoton anggo sohiado iba marsiajar manak dakya iba mangguruk katan debata dakya zinah katan debata badang aduk paingoton alani ikut saur dotong ya hasol khotot tatu ajaran hasol khotot tatu akka patik ni Tuhani baru dipaingot mahita taringot tu akka patihi amang inang anggoon pengalamak kudoon secara pribadi tapi mungkin ini juga bisa kita rasakan. Juk do aka amang inang ketika ada satu pilihan atau ada satu situasi sepertinya ada percakapan dalam hati kita. Di satu sisi dikatakan lakukan. Di sisi lain jangan. Lakukan. Ada kadang-kadang dalam diri kita. Memang taruk dosongonon itu adalah percakapan antara hati nurani dengan didok sibulis. Tapi jangan lupa amang inang, hati nurani itu terbentuk dari lingkungan atau kebiasaan seseorang. Penelitian pernah dilakukan. Seseorang yang hidup di lingkungan maksiat yang membiasakan akan naroa pe denggani dok. Naroa yatakon naroa yulakon sainna songoni memang nuraninya terbentuk menjadi jelek. Alai sabalik nak kamanginang dan ini kita belajar. Nurani orang yang akrab dengan firman Tuhan, nurani orang yang akrab dengan ibadah yang biasa bersama dengan Tuhan dan tentunya dengan roh yang sudah tadi kita terima itu, nuraninya pasti nurani yang baik. Dan itu yang berbicara di sini mengingatkan kita alani tangihomma suarani toddi. Itu bagus sekali amang ina pengotok kita. Suara nitundi nitu hatai jujur dilausi ditulakui Soitan dajiam roham dapat
suara ditudi paingot kita. Alani amang inang marlas roha mahita molo di paingot hita sadari on waeng pabua tikos do tuhatai mengajarkon mengingoton tu kita alai Roma pangudiani muse los ibana ma manunggul honi di perdalanan ni ngudutta na patuluhon na perpudi taringot tu ulaon na di patuluhon di son ima Roh Kudus menghasilkan ketaatan dari kasih. Jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Adong do HP, hadumuan ni holong ni roha tu ketaatan. Molo taat iba, molo olo iba mangulahon do denggan. Di situ ada kasih. Memang adong do dibahala diulahon dak siak kolong. Ale pasti tarida doi dibuhina, dak kula dibuhi. Bahkan di kualitas ni nani ulahon naipe ya boy do tarida laboha asal na diulahon do dang diulahon sian roha dang diulahon sian ketulusan dang diulahon ya dengan sungguh-sungguh alani ido akka manginang ketaatan bukan karena takut dihukum tetapi itu adalah buah dari relasi kasih. Dan tentunya di sini relasi kasih dengan Kristus yang hidup dalam diri kita melalui Roh Kudus. Kita ingat Roh Kudus di situ menguatkan kita melawan dosa. Roh Kudus memberi dorongan batin untuk hidup benar. Roh Kudus menumbuhkan anggota kastota botate buah roh dan itulah hasil yang baik dari kehidupan orang yang taat kepada hukum, kepada perintah dari Tuhan. Nuaing amang inang tapapungu masian akkanong tagwari nakingani. Buha, adong dope na makilala songon na kosong jiwa na. Adong dope na makilala songon na ditinggal tidak ada teman, tidak ada sahabat, tidak ada ya nabuy anutan di bagasan nguluna nuaingon. Amang inang ya taulahi jo memang kita di kota besar. Kota yang kadangkala tidak peduli dengan sesama. Dak peduli memulus pehita soni pajupang dong dang dianggap kita zolma. Dianggap dosi pata songon ya patung nomor dalak kita rupani. Itu dunia modern. Itu dunia yang penuh dengan teknologi sekarang. Alai tengok mamanginang. Tod dini tuhatai. Tod dini tuhatai. Rap dohot kita. Mangalio semangat di hita pakicah rohatta bangula akka ulaon na patut si ulaotta di tongani ngulun alani las marohatta ya minar mabuhita laho madapoton akka si ulaotta dot mengadupi akka namasa di ngulun satu kinari jalo ottama ulaon nabadia rasa adong do suku-sukun akka manginang buasa mar ulaon nabadia hita di Pentakostau taingok duate Tuhata Yesus ya marsuru akka sisian nasalau marbarita nauli alai pay mahamu joda rodo so adong kuaso ninna rupane baru marpungul do sisiani papu imahon alai dung rotod di purbadiai danga pala di dokkop be lau mahamudangin nabe borhak mahamudangin nabe alai dung di bagasan nasida tod di purbadiai mitor bersemangat marturasi lau merbarita nauli bertambah-tambah orang percaya nuaing marhitip ulaun nabadiai sakabona mahita do tuhatai hupangam ma hu inum ma daging do mudarna tabbama semangat maau ditongani ngulu marbarita nauli amin mertangi yang mahita mauliati madiho ali di batama nami marhiti perningotan di hasasaur ni todim tu akan naporsea di ho di tongani nguduon gudang doa itu hasih halas sonon natakas di hami dang dita di koko hape hami somar ama alai rodo ho marhiti todimi di oddi hokkodo hami di bela hodo kami, di dongani hodo kami. Alani ale Tuhan,
marhite-hite hasa saurmi taba matong dihami semangat ditongani nguluon ala rap dohot hodo hami pargugui mahami saluhutna pasu-pasu akar rumah tangga ale Tuhan nagudang marukil dakkola di ekonomi alai di akka komunikasi relasi jujuk marukil ale Tuhan alai posrohanami ala hodo tomaliong gugu mangodihok kami pulihkan akar rumah tangga na bergumul namun keretak akka komunikasi utangnya kok kami dotong ali Tuhan akka dongan naso dapo ulaun patu dua kaulaun na patut si ulaun na sidabi ali Tuhan ai hodo na mengajar kami kumangula asamangan ali Tuhan asiroham jala tabay masemangat di hami be mangulak kaulaun nami nang pe akaulaun na rutin hula hami ali Tuhan alai kon idaun nami doi na makubasi tu hodo kami marhiti ulaun nami na rutin dangadong kebosanan yakka natakas manadaho asiro hamali Tuhan pasu-pasu mahami totong di kebersamaan nami ditongani huriam HKBP mampang perapatan lam tabay sihol ni rohamar saur yakka kegiatan nami tengah minggu pe pahit caroha nami ay disido kami buy gumudang makataya le Tuhan marsirario pe buy kami disi yakka kegiatan kategorial disido kami tong buy mencurahkan isi hati dengan akan nasa kategori ali Tuhan sudiaka program na sedang dipersiapkan marhiti titingo siulaun nami pargugui mahami tong laho mangulawotca khusus akadongan nami na di bagasa parsahiton amang natades manik pesta robet siahaan amang sihol ambarita deni risa mosir amang jamer karo-karo amang situa ho man sinurat na penungabui nakiku ber kami ro tu gereja nyonya silalahi inang situa emi gurning nyonya situa simbolon inang burna 70 songonido amang situa Agus Simajutak na dirawat di bagas manang totong rawat jalan so inanami inang nyonya situa di Semanalu burun di rumah sakit Medistra songoni do inang nyonya Manalu Dwi Antoro di rumah sakit Pasar Minggu Tuhan tuhodo buah kami nasida songon hatamima ali Tuhan mangodihon membela urupi manasida Tuhan patugu rohana sida makirim diha malumon pasu-pasu ali Tuhan nasida be ali Tuhan laus pingot kami do akadongan nami namarlas roha di bagasa saminggon alani ulang tahun kelahiran martabama dinasidabe ali Tuhan hitungan tahun 10 onok pala ruas nimuriana songoni do keluarga Edison Natali hatuaon 5 juta inang Riana Elvita berulang tahun pernikahan ali Tuhan sahat tutangamu manasida gohi malas ni rohana sida Tuhan di rumah tangga songondo dakka pribadi nabi pe jala tujulu piala Tuhan sai pahot rohana sida tong makirim akan nauli nadenggan siakko asima rohamale Tuhan sahat tutangamu mahami saluhuna di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin mari dimahita laus tapa sahat mapiliatta Uli
Tangyako ma piliata. Ali di bata ama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu sileho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileho mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihan non. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni seleho-leho mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata ama nami, nasotarasam do godang ni silehom mudi kami, todim na badiay di lehokko tu kami jolma, sumonggopi kami naleaon, naumargaido di lehokko tu kami, jala gumodang doi siap portibio doho siap pangisi na sude. Oppe, mauliate marohanami, jala pujion nami maho alani sudi habalgao dohot kamuliaumu, naung pinapatarmu tu kami. Sa leho mato di porbadia itu huriam, akana ulo mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatok-tok kami mian di barita naulii. Ale tod di porbadia, sai pasada mahuriam na pinapungupungumi, asa masih jaloan, jala masih kaholongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur kami. Asa hutadahami akka dosa na balga doho na mekmet si pasidingon nami. Say buas mahomane sa dosa nami. Asa labadia jala ibaru kami ganupari. Asa terbaik kami saur di bagasan huria na badia na sasadai. Say odihon jala padomu kami tu amai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sai tabay sileho-leho tu huria, asalam gadda torop ni akka parbarita nauli, dohot pangajari, dohot parasi roha, nama maritaw kabalgaomu di portibion. Sai sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan nyala Kriste di gereja, di parsikolaan nang di bagas nabi, asa tau na sida saur tu parpunguas sugut. Say sungguli akan na terpodom, jala pargugoy akan nagali, say songgoti ma akka naneyang do natakang marroha, asa ditinggal kon na sida hazahaton nabi. Say parrohay akan nabujuk roha, jala apuli akan na marsa do nadangoli, asa unang dirupa-rupa portibion akka namanguluy ko. Say tatap mana tergugut, dohot na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsyaw di Tuhan Yesus. Say ajari na sida maralus, jalamiam maho di bagasan na sida, say ramoti mapikiran ni akka panggonggomi, panguhum, doho akka raja, asa tigor uhum na sida, jala asa dihabiari na sida ari paruh masugut. Say patugu haporsyaw nami, asa totok hingot hami, naung sesa dosa nami, jala buanomu kami Tuhan udua sugut. Sai sungguli pakirimon na mangulu di kami. Asa pos rohanami. Nang malaki dagingon. Pangulumu domuse. Asa masuk kami marnida di bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Say sauk malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang.
leo matu kami sadarion hanguduan siapari. Sesa madusa nami, songo panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tu kami. Unak kami tugiho tu pangujunan, padua mahami sian pangagong. Ai ho nona puna haraja Nuhun hagu Rudi hasa Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakko Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaorkon madamena tutodim. Mangulum majohita satok kinak kamanginang udutat tadu ulan